Ifala hili KTV timabweresa mapulogalamu osiyana-siyana chomwe tingakupempheni tapangani like share komanso subscribe pano pala hili KTV kuchimake kwa nkhani komanso osayiwala kupita ku Facebook ukapanga check la hili KTV ndi ukapanga follow. Ifetu wala hili KTV tilibe chipani china chilichonse koma timabwera ndi chilungamo ndipo ife tili pano kukupasirani nkhanza za Malawi Congress Party mosogozedwa ndi Dr. Lazarus Chakwera komanso amene anamuchosa zawo moyo kamba ka udindo. Boma sikusita. Boma sikusita. Boma ndilo mweli. ATVV ndikumenyana ATVV. Boma ndilo mweli. Sikusita. History is the best teacher. Nthawi imene Anyamata a Congress amaopseza anthu ogwira ntchito boma, akapita paso kudanda lona kuti malipiro sale kuchepa kwa khapa kwa amenya kutani kwaopseza anthu azipani zosusa boma pakadali pano kumangidwa osamvera chisoni ndagulugufa amene ndi anthu opanda chikondi. Mukachitira chifundo azakuphani pammawa. Ngakhale ena mayi Jesse kabwera kumayankha zachibwana zina zake zija koma anthu amene osamvera chisoni kwambiri ndipo osasiya ndi anthu opanda chikondi kwambiri. Ndalama zomwe muli nazo siti kusamala maudindo amene muli nawo komanso siti kusamala chigawo chimene mukuchokera ni mpingo imene iniyomo mmapemphera koma zinongozi ngati mukunyoza president wa Dr. Lazarus Chakwera pamenepo pakati pa iweyo ndine pali udani wakulu kwambiri ndisakudula makutu palibe mwana amene amavomera anthu amene wawo amakhala busy munthu kungoti wadandaula kuona kuti zinthu sizikuyenda bwino akuti mwatinyoza suku ndithana nanu. Anyamata amene wawo lero lino amangidwa anthu amene osakhululukira osamvera chisoni wonesesani kumakhodiko kuti chilungamo chioneke ngati ine la hili KTV ndakwiya ndizo zikuchitikazi. Amangeni anthu amene osasekerera anthu opanda chifundo anthu owankhaza anthu amayenda mwa mantha dziko lokhala lawo. Anyamata amene wakuziva obausa kuyankhula mwauve kodi pamene ali ku polisi kwakatuluka anthu a DPP kapena mamembers ena mwa iwo apanga chani sawapha anthu asabwerere awo ayi. Ati ala galimoto ku nyumba ya malamulo komanso yovulaza anthu ena ogwira ntchito mboma amene ankachita zionetsero mu mzindawo. Mmodzi mwa anthu amene anakamvera nawo mlandu a Jessica Bwira wati kumangidwa kwa anthuwa ndi kugwiritsa ntchito mphamvu molakwika ndipo iwo akamang'ala kwa mabungwe omenyera ufulu wa anthu za nkhaniyi. Akabwira anayankhula motere ndi mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Munyengo zoterezi sikuti tingothera munomo ife tikati kupanga tikudziwitsa mabungwe onse inetu pa last time pa treason munaona pano kunafika mpaka human rights defenders anali pano adziko osati HRDC yathu yokha ya nde ife tigwira ntchito tidziwitsa ma networks onse kuti adziwe kuti zili kuno ndi izi tikumakhalira kumangana kumenyana nkhani zake zandale malo mongoti ikatafa Jessica Bwira muzipase ulemu muzichepese anthu akakwiya nanu muzamva kuwawa dziko lino la Malawi ndipo muzasakasaka tendere wake muzausaka muzathawira mayiko akunja fake Zigawenga izi zinali zikuononga kuopseza anthu mumaziona nthawi imeneja pofuna kuyankhula mayankhula kuna kuti Zigawenga zimene sizathu sitikuziziwa anthu ameneyo ndi ana nokhanoka ndepese muzichepese amayi Jessica Bwira koma inuyo muli bwinobwino amayi Kabwira mmutu mwanumo ndale za ugalu za unyiyani zimene takhati kumakuyankhulani pano pa media muli chete osafuna kusiya. Anyamata amene ajamapita kukakhapa anthu osalakwa ma civil servant mu democracy ndi ufulu wawo kupanga demonstrate kunena kuti no katundu wakwera kwambiri ndalama imene mutionjezera ndi ochepa. Anyamata amene ajamapita kukakhapa anthu amene aja osayamba lelo muzikatuluka kumaona ndi zimene zikuchitika zisizoona ndi bwino tisingopanga ndale tike kumane pa ballot zokhapa nazotani zisizo mutu ana kugwira ntchito amayi inuyo. You are a disgraced womanhood. Can you keep quiet for once? Inu anyamata amene wamapita kujeni ku nyumba yachite yotetezedwa ku parliament kumakaphwanya maujeni kumaka phwesa matela ali pa footage inu amayi inu ndi chani koma ukuchisiro wakugwirani bwanji. Inu ya Mike Jessica Bwira mphamvu zoyankhulira muzitenga kuti basi kuwatola Malawi uchisiru muyankhula ni ndani
mukati ma network tiuza ma network ati kayatiwa amene mutauzewo. To all the networks out there, these are the people that have been abusing people 24/7 365. No respect to humanity. They even deserve to be in jail, these people. They could not even explain how the Chikangawa plane crashed. These are the very same people we are talking about. They will hold this civil servant not to go and demonstrate. Yet they took the government as Toast Alliance because of demonstration going to the streets. What are you talking about? You understand? You should live by history. Tayanga nani back 5 years zimene mwachita nkhaza zimene mwachita Malawi. You should close your mouth. Come on now. Come on.